الحمد لله رب العالمين الذي قال في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ulian nu kinapuji tanu sa Kadnan Allah, kinasalawat tanu kanu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangenin tanu kanu Allah a nia ba a gay a kinadtatabuka tanu na maumbal i nia a makaamung kanu ugatan u timbangan tanu sa kapangadap tanu sa Kadnan Allah. Mabaluy i nia a ludsuan sa lingganata. Uman i isa sa lekitanu na kaumanan menem su bagel u palitiaya nin, enggu kaumanan menem su sabut nin sia kanu agama. Sabap sa maya ba a manga timpu tanu, labi 10 gay bun den na gauma su Ramadan. Aya tanan antu a binatia tanu na nia gustu lun na mapayag intu. Sa nia ba a Ramadan ba nia a pakauma na nia order sia nu Allah sa kinatawag nin sa langun-langun a pamalitiaya. Ya ayyuhalladzina amanu, hay langun-langun kanu a pamalitiaya. Nia nin ba nia tinawag a palitiaya nia. Kagina tinawag nin i pamalitiaya ba nia ka aden ba nia order a pakauma. Uway, na nia order ba nia a pakauma, na tig nin kutiba alaikumus siyam. Inipayugat sa lekanu i kapuasa. Uway, inipayugat sa lekanu i kapuasa ba nia. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, sa mana kinapayugat lun sa kanu nanguna sa lekanu. Da kanu mantap sa da ipayugat sa kanu nanguna ka sekanu bu i pinayugatan lun, di, pinayugatan bun su nanguna ba antu sa maya ba sa kinapayugat ba nia sa lekitanu. Enduken ka pinayugatan intu ba, enduken ka pebpuasa, la'allakum tattaqun, kagina sigurado a gaarenan kanu san ba a palitiaya. Gaarenan kanu san ba a girek lu sa Kadnan Allah. Nia ba i kapebpuasa ba nia na nia pagapasen sia ba na maaden i girek lu kanu Allah. Enduken na langun-langun a pebpasen sia ba na nia nin unga na girek. Nia nin unga na palitiaya lu kanu Allah. Manga taw a endu den i kauma na Ramadan, na nia nin pebpasen na pembatia sa Qur'an, na kapembatia ba antu sa Qur'an, na pakapangaden ka ba lu sa girek nengka kanu Allah. Manga taw a nia nilan pamikalan na kadsambayang sa sunnah, na kadsambayang ba antu sa sunnah, na pakakua ka bun lu ba sa palitiaya. Manga taw a inukan nilan i pamusungan nilan, binekal nilan i padaliman nilan sa timpu na puasa, na nia ba i manga taw ba nia a pakapangaden sa palitiaya. Nia nin maana na langun a pebpasen nilan ba antu na sabap sa palitiaya. Na ilay ka i langun a galebekan ka amayka su galebek ba antu ka galebekan nengka ka di ka makakua sa palitiaya lu ba, ay na kena amung kanu puasa. Ngin a manga ibaratan nin, na upama ka ilay, na aden ba nia manga taw a amayka puasa, na paganay a imbalan nilan sa ginawa nilan na kadsatul. O, endu den i kayang-kayang a senang a tig nin a abat ka ikakapangkil di tayo minabat. Na midsatul den mayat, na midsatul, midsatul, midsatul den, na taman mambu sa migkalun na tig nin di kantu ka da gay kay mamania migkalun den ba. Na kena maitu i puasa. Katanudi ka ka nia puasa na li dhikrillah, tademinan kanu Allah. Enggu nia puasa na ipapenggedam sa leka i kapasang a kapegkagutem antu, enggu kaugat atawa ka kapasang antu a kapegkawawa. Enduken na kagina amayka magedam nengka i kapasang a kapegkagutem, kapasang a kapegkawaw, na nia pedsambi lu sa pamusungan nengka, na malanu nengka su manga pagali nengka a miskinan, sa aden i manga miskinan besen a nia a manga taw, manga pobre ba nia a manga taw, na di besen ba nia kapegkan na sangat besen a masakit a ganggula, na gaadenan su pamusungan nengka sa limu, na pakapangenggay ka. Uway. Tu ba i kapapenggedam sa leka santu i. Aden a nia manga taw a endu i kauma na puasa, pedsugal sa da bun anggal nin ka maya, da mambu anggal nin niya, na pendameten lu ba belayat na u magabi, na sakali pagenda na amayka i pedsul, na endaw i kadsul nin na tig nin, ika, nangisan a pangitaman nin, na tig nin ika antu ka ikandias ku a, na natimug, na da den edsambayang sa subu, na nataman den sa malem na pedtulug, da bun intu mambu katagan nin a kapebpuasa. Uway. Basta kapuasa na kena i niya ulan-ulan, kena i niya uras a kapedtulug. Ka kapebpuasa niya na uras niya na kapedsimba kanu Allah. Maya di ba na mitiya ustaz, mapia kun i katulug, mapia i katulug. Ka aden hadis nin sa kinadtalu nu Rasulullah, sa tig nin a naumus saimi ibadah. Su katulug tig nin nu pebpuasa na simba lu kanu Allah, amayka iya pebpuasa, na kanu magabi ba antu, na midsambayang sa sunnah, na midtahajjud, uway na matia sa Qur'an, na ulian na kinagkapitan nin, na di na muna pakagaga, iya tabia makatulug, kagina nabilan, da makatulug, na katulid kanu magabi sa simba nin kanu Allah, na amayka di den ba antu makagaga, ay na nan pan makatumug, na katulug nin ba antu na simba lu kanu Allah. Uway na amayka iya manga taw na pendalakaw den belayat sa magabi ba antu ka makauma lu sa segeda, na mbalingan lu sa segeda, na mbalingan lu sa segeda, na mangkuan na tumulung sa minut, uras, na tig nin manga ganan, sakali tumuli na idsasaul, na ulian na kinadsaul, na natimug, na di intu, kena maitu i kapuasa. Uway, kena maitu i kapuasa. Ka iya kapuasa na penggedamen nengka i kamasaya na kapuasa ba antu. Uway, ped sa kapuasa ba niya, na upama ka ilen nengka na niya ba i galebekan, niya ba i galebekan a iya pedtibules siya ba na ngiyawa. Iya pedtibules siya ba na ngiyawa. Na niya ba i galebekan a sirriya, sikritu, da mataw lun niya tabia na su Allah. Na intu ba i kinambitiala nu Allah sa la'allakum tattaqun, na endu amayka puasa kanu, na endu kanu kaadenan a gilek lu kanu Allah. Kagina iya nengka pebpasen sa langun-langun na kapekau kabetel a galebekan sa puasa ba antu na simba lu kanu Allah. Uway, na pakaden ka sa palitaya. Na upama ka ilen nengka na niya ba i Ramadan ba niya, na siya ba initurun i Qur'an. Shahru Ramadan alladhi unzila fihil Qur'an. Niya ba ulan-ulan ba niya, siya ba initurun i Qur'an. Kagina upama ka ilen nengka na ika ba i kinatundug-tundug nin. Pagan-paganay lun, na seka ba niya, manusia ba niya, na iya katigan nu Allah na laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Langun-langun na binaluy nu Allah na niya ba i pinakamapia. Niya ba i pinakamapia na manusia. Uway, na ulian nin kagina niya ba i pinakamapia na manusia ba niya, na tanudi ka, ka iya inienggay sa leka a agama na pinakamapia kanu langun-langun a agama. Uway, kagina pinakamapia ka, na pinakamapia bun i makua nengka a agama. Tumundu, iya nengka nakua a kitab na pinakamapia kanu langun-langun a kitab ka su Qur'an. Kagina pinakamapia ka bun mambu. Na niya ba i Qur'an ba niya a pinakamapia, na siya initurun sa pinakamapia bun kanu langun-langun a dalpa. Uway, pinakamapia bun kanu langun-langun a dalpa ka siya sa Makkah. Iya nin maana na, uman makapangkat sa maana na pinakamapia. Na niya ba i Qur'an na iya nin basa na pinakamapia kanu langun-langun a basa ka su basa na Arab. Iya nin maana na pinakamapia bun. Uway. Na iya kinaturun niya na ulan-ulan a Ramadan a pinakamapia kanu langun-langun ulan-ulan. Pinakamapia kanu langun-langun ulan-ulan na Ramadan. Na ulian antu na iya menem inanggitan lun a manga taw na pinakamapia kanu langun-langun a manga ummah. Kuntum khaira ummah. Sekanu ba i pinakamapia na manga ummah, na namba i naenggan kanu pinakamapia a Qur'an, pinakamapia i basa nin, na pinakamapia i turunan iya tinurunan lun a dalpa. Ulian nin, na ulian na upama ka ilen na siya nakauma sa leka a pinakamapia a ummah. Na umangan bu kandatan ka sa uman a niya makapangkat na pinakamapia. na pinakamapia, na pinakamapia, na tabiya ka makauma seka na mabaluy sa pinakamawag. Uway, ka entu ba su nalabit tanu sia, ya pinakamapasang sia a taw, na nauget den penggagaban i bungus nin. Uway, na taman saguna, na di nin pan mabatia i Qur'an nin. Pamikil ka wata ku, pamikil ka suled ku, sa mabatia nengka i Qur'an sa di ka masaut a kapatay. Pamikil ka, enggay ka sa uras i Qur'an nengka nia sa mabatia nengka sa di ka pan masaut a kapatay. Ka masela i nia pakaidsa sa hadapan kanu Allah. Kagina Qur'an ba nia, nia ba i kitab tanu. Langun a pebpasen tanu na nan tanu ba pegkuan. Uway, Al-Qur'anu salihun li kulli makanin wa zaman. Qur'an a nia, na nia ba i kitab a nia a mataw mulut sa kanu langun-langun u timpu. Na endaw ka makatun sa intiru na dunya, sa makatun ka sa kitab, makatun ka sa libru, a u batian nengka, na su kapembatia nengka lun na uman i satiman a batang na pegenggan ka nin sa 10 a mapia. Qur'an bu a nia. Uway, encyclopedia, udi na nia manga ped a nia a manga libru. Na inggadateng ka nin sa Injil, na Taurat, na Zabur upama. Na su manga ped a kitab pan. Na da na tantu lu a nia ba na u batian nengka, na uman i satiman a batang, na pegenggan ka nin sa 10 a mapia. Qur'an bu ba nia, na sabap sa nia na nia ba initulun sa Ramadan a nia. Na ngin a ped a bitiala sia sa Ramadan a nia, sa liu santu ya palitiaya antu. Na ya paganay sia, na upama ka ilayn nengka i ayatan antu. Na tig nin, "In kuntum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar." Uway, amayka pendalu ka, uway, atawa ka pendadalakaw ka, ay na sambi ka bu menem sa ped a gay. Ya ped sia a muskila na walladhina la yutiqunahu na fidyatun ta'amu miskin. Su manga taw menem a di nilan den kagaga i kapebpuasa nia na fidya. Na nia ba fidya ba nia na maludu a benal i bitiala sia ba. Ngin i manga taw a mapakay a fidya? Na paganay sia, upama ka ilayn, na ya ba nia kapebfidya, na ya nin manga taw a pakabfidya a manga taw, na pagan-paganay lun na manga taw a pamendalu. Sa nia ba a dalu, na ya finding nu doktor, na di den gapia ka entu ba i ipatay nin, antu ba a dalu nin, na wajib den salkanin i fidya. Uway. Basta ya finding lun na maya, na nan ba i ipatay nin, di den gabagel, na fidya. Ugaid na amayka ya bun finding lun i nia a dalu nin na saulan-dulan saguna na maawa bun, uway, na di den fidya. Di pakabfidya intu ka di kapakay, ugaid na ya kapakay salkanin na fa iddatun min ayyamin ukhar, na sambian nin bu sa ped a gay. Amayka paulian den su sakit nin, ay na sambian nin bu sa ped a gay. Tu ba i fidya. Uway, na amayka pendalu, amayka pendalu, na su dalu ba antu a grabe. Kena dalu antu a gapia. Aden ba nia manga taw, uway, kena bun mabagel i dalu nin, ka ya nin bu dalu, ka maya ba sa manga gana na geles i pamenengan nin. Uman i mauman nin na tig nin, ustad, basta ya nin na ginawa sia manga gana mauma i puasa nia. Na maya na, endu ka panun antu, na tig nin ya ku suara na ulcer ku ba. Uway. Ya ku rin pakapuasa ka gagilkanan ku sa ulcer ku. Puasa ka. Ka puasa nia na gamut i nia, gamut. Di magaga, ustad. Ay maya, palitiaya ka den ka katigan nu Rasulullah. Umayka malumet i kalusut nin, na lemu sa doktor. Tig nin, "Dok, ya usto, aden appendix ku ba." Na tig nin a panun antu, na tig nin sa maya gauma i Ramadan a nia. Na tig nin a panun, na tig nin a dok, embali aku pan certificate sa benal a aden appendix ku ba ka asal di aku makapuasa. Na inembalan mambu na ni doktor a nia, minenggay bulu, na inembalan nin sa certification sa benal a aden appendix. Na guna makauli, na nalimu menem ki ustad. Ustad, di aku pakapuasa sa maya ba ka aden appendix ku. Uway, na basi mapakay na fidya ku. Na tig nin a, amayka benal, ay tig nin, kapamali certificate a nia, na tig nin a fidya ka, na tig nin pila i fidya, na tig nin di ka atul ka na pila. Uway. na mipinda mambu i na magenggay silan, midsusumpat silan a taman nilan pendupan-dupangen su agama nilan. Uway. Da kapedtekaw pebpuasa ngani, umayka di nengka katawan i benal. Uway, pebpinda na inunta pakagaga bun. Na nia i puasa nia na ya usturun na shifa. Gamut i nia ba lu kanu manga taw a mabagel i ngilek nilan lu kanu Allah. Ugaid na lunsan i nia lu kanu manga taw a angan-angan i kapuasa nin. Dukan na di ka makagaga, basta kidsul ka, na ya niat nengka na tig nengka, makakayang-kayang i senang a kapasangan aku a muka ku bu, na endu di kakayang a senang a magalupa sa ika kagina ya pagapasangan ku a makabuka ka. Kagina tu ba i kahanda nengka. Ugaid na amayka puasa i taw, sa endaw i kadsul nin na nggunian, sa tig nin iapas ku ba i nia sa magabi, ka nia ba i hukuman na kapuasa, apia manakas aku bu a di aku muka, ya tabia na mauma i magabi, na ya usturun na paka-survive ka sa pakauma ka sa magabi. Tumanda, kapuasa na ya mabagel sia na niat. Uway, na kena ya mabagel sia na kadsul. Kena ya mabagel sia na kadsul. Tembu ba entu ya nalabit nu Rasulullah, na tig nin a tasahharu, fa inna fis suhuri barakah. Edsaul kanu tig nin, ka saben-sabenal a samba sa kapedsaul ba nan tig nin aden barakat samba. Uway, na kena ya barakat i marapit na iped nin, ka pila-pila nengka i midsaul a nakadsaul sa telu kalampay, na endaw i kinapag-alas 9 nin na patay na lenuker ka tig nin a, da sa ginawa ku a. Panun nia bu nakamadaka bu i iped ku, patay aku na lenuker. Uway, aden menem manga taw a mibpuasa a nakapila bu nakasungit na nakaendar ka di gabena gapia i ginawa nin. Ugaid na nakadsaul bun mambu. Na ulian a kinadsaul nin ba antu sa pila sungit na nagagabian na da makagelam sa gutem. Kagina ya pananggit sa nia na baraka a lu na kabpun kanu Allah. Sa di pakagaga i karagel a kakan, ka ya pakagaga na su kabarakat nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya pagilay sia na nia, na upama ka ilay, lu tanu ba i sa pidya antu i, na maya pakapidya nu ustadz sa matua. Sia sa matua, na ya andang a pagilay san, ya upama, na pagilay sa matua, na amayka matua, uway, nia ba a matua, na pedsampay den lu i sa pembungaun den, na da den pidya nin. Da, di den pidya, di den pebpuasa. Dukan, na kagina mimbalingan sa wata. Na basta ki wata na da mawagib lun i kapuasa. Uway, ugaid na amayka matua ka pakagaga bun, uway, sa kapebpuasa na ya nin bu kapedpidya na kagina matua, inunta na pakalapa-lapat bun, di kena intu kuana. Kena intu manga nagapakay a kapedpidya na amayka matua. Ya tabia na amayka malubay den a benal na manga ganda den makauma sa upama na pembungaun na mapakay den intu a di puasa. Da den, di den pebpuasa. Uway, na bagenggan nu kitab sa rukhsa sa lugar, kagina di den pakagaga pebpuasa. Sia menem sa babay. Sia sa babay, na di mapakay a pidya i babay, upama na magingay, udi na papedsusu, na di. Da pidya nin, ya tabia tig a kitab, na amayka babay a uman Sa'ban. Uman Sa'ban nambata, na makambata ba antu, na puasa, na makabuka, na daguy menem su manga ulan-ulan, na mauma menem i Sa'ban nambata menem, na ya den order a kitab na pidya ka den ka di ka den makapuasa ka uman ragon a pembata ka. Na di ka bu makabayad ka da pembayaran ka sangka, pedsusuan ka pan na bagu ka pamimbata. Ugaid na amayka kena bu maitu, na da order. Seka sa pidya ka sa pedsusuan ka, pidya ka sa magingay ka, ka ya order seka, na tanudi ka den ka sambi ka bu kanu ped a manga gay a kena puasa. Uway, na kapedsambi na babay, na mapakay a amungan i kaluma nin. Uway, upama ka saulan, na tig nin makabuka ba antu, na tig nin misis makagaga ka, na sumambi ta sa nia da nengka kapuasai. Uway, na dua ta den sumambi lun. Na edsalengan sian puasa, na 15, na sambian nian su saulan. Ka 15 ku babay, 15 kanu mama, na tumba su saulan, na nakapasad sian sumambi. Uway, mapakay a tabangan nu mama su kaluma nin sa kapedsambi ba antu sa gay. Na asal a natukawan, na upama menem ka ilen, na ya pinakamasakit sa kapagukit a puasa ba nia, su pinakamasakit a ganggula na Bangsamoro, na madakel i nia a manga taw a ya nilan bu kapedsambayang na Isa bun enggu tarawih. Isa bun enggu tarawih. Na di den pedsambayang sa subuh, na di pedsambayang sa zuhur, na di pedsambayang sa asar, na di pedsambayang sa magrib, na mauma menem i Isa, na edsambayang menem kagina lu ba i tarawih antu. Di. Ya usus a nia upama ka bagilay na di pakagaga i kabalusan ka sa kapupuasa nengka. Da ka, di ka pamika-mikali ka i di ka makapuasa, uway, makapuasa ka sa pedsambayang ka bun. Ka upama ka di ka puasa ka na di ka pedsambayang, na ugatan a puasa ba antu, na entu ba i ugatan antu ya kapedsambayang, ka su lima rukun a Islam, na ped san i kapupuasa, na ped san i sambayang ba antu. Uway. Ikadua i sambayang, na ikapat i kapuasa. Lu kanu lima timan antu a rukun. Na isa bu sa ugatan. Na ya nengka bu kinua antu ya kapuasa. Na labit tanu sia ba. Ya mapasang a benal a kapagagama na Bangsamoro ba nia, na pedtabis sa lima timan ba antu, na entu ba i pegkisuan nin, entu ba i pegkisuan nin a pegkamalan nin. Paganay lun. Aden matun nengka a Bangsamoro a ya nin bu kinua sa agama nin na kasabut. Uway, apia endaw makabawang na makineg nengka sa sabut, la ilaha illallah. Uway. Na makakineg sa lubung na tig la ilaha illallah. Na makagedam sa sambel na tig la ilaha illallah. Na makasipa na tig la ilaha illallah. Na makaudsa na tig la ilaha illallah. Uway. Uway, na ilay nengka bu menem na di pedsambayang. Duka, na ya nin bu kinua sa agama nin ba antu na entu ba ya kapedsabut. Uway, aden bu menem matun nengka a manga taw a ya nilan kinua kanu agama nilan na kadzakat. Apia ngin a kanaut a mapanjari nin, na apasen nin den i makadzakat. Ka tig nin di mapakay di makadzakat i taw ka makakapir i namba. Uway, bina ilay nengka bu menem a di pedsambayang. Na ped lu a manga taw na ya nilan kinua kanu agama nilan na maya ba kapuasa ba nia. Puasa lu pray, kinu ta di pedsambayang. Ped sa nia ba, ped sa kanu agama, na aden sia manga taw a mantiali, na mantiali, na mantiali, na limimud, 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 na guna makasaut sa ipegkagi, na migkagi. Na ka tig nin pedtaubat aku. Na endaw i kinauma nin kagi, na di bun pedsambayang. Na maya ba i kapegkamal, na ya order nu Allah, na tig nin, ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah. Ludep kanu kanu agama, hay pamalitiaya, sa ya kapludep kanu agama, na langun-langun agama, na nagalebekan kanu agama peludepan. Peludepan nu i kapangingilayan, peludepan nu i kapamakikinegan, peludepan nu i kadtalu, peludepan nu i kasangkad, peludepan nu i katug, na peludepan nu i kaiga, atawa ka kabangun, kagedam, na peludepan, langun-langun na peludepan sia kanu agama, ipelulan lu kanu agama su galebekan. Maitu ba i kapagagama. Amayka ya kapagagama i pamilian ka bu, na ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Dala kanu paparangayan a taw a aden palitiaya nin i amayka sugun, amayka mauma na kasuguan sekanin nu Allah, na enggu su sinugu nin, na pamilian nin i kasuguan antu. Di kapakay entu. Taliman langun i ukit a kapagagama nia. O, anu maya di magaga. Da ka malitiaya sa di magaga. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Da, tig u Allah, i di payugat kanu enggagaisa a galebekan ya tabia na magaga nin. Ya tabia magaga nin, su di nin gaga da i payugat intu. Na sabap sa nia, na gauma i Ramadan a nia. Na ya bu andang sia a suguan a mabagel na biambianan tanu i kaludsu tau. Biambianan tanu i kaludsu tau, kagina sia bu pagilay sa kapuludsu ba nia, ka endu i kandilimbanan sa kapuludsu na mapakay a intiru na 30 gay atawa ka 29 gay ba antu na malimban. Paganay lun na amayka muna ka, sa ya kauna nengka na kiyug a ginawa nengka, da ka unut sa kanu atulan u Darul Ifta. na mapakay a mabinasa su puasa nengka. Ikadua na u di ka mamunut, ka tig ka da pamun, uway, sia ku lun muni, na mapakay bun a mabinasa. Ya baginarapen sa leka na munut ka sa kanu atulan nu agama, na ya atulan nu agama na ya unutan na Darul Ifta, uway, ya su pagilay sa ulan-ulan a manga ulama, kagina endukan, na apia malimban tanu, na ya kasenditan na ulama na pedtaliman nu Allah. Sabap sa nia, na nia ba ya Ramadan ba nia na madakel a benal sia i manga limu. Madakel a benal sia i manga katigan. Uway, pakagemaw a panduan nu Rasulullah. Sa nia ba i ikadua, paganay lun na maitu ba sa kinadtalu sa tasahharu, edsaul kanu. Uway, na nia ba ya kapedsaul ba nia, na aden bun nia ba gantangan nin. Ka di bun, da bun pamakaya na Islam i edsaul ka na maya, apia alaw na edsaul aku ka dumen i katu. Na di. Da, kena ba itu sunnah. Ya sunnah na napanduan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ta'akhiru. Enggagauli kanu sa kanu kapedsaul. Uway, pamana enggagauli a benal. Na ya manga limitadu a kauli atawa ka pageletan a kapagenap antu, na enggu kapagbang antu sa subu, na ya bitiala na kitabun, ya bitiala na hadis, na manga 20 ka ayat i mabatia nengka sa Quran, na pagbangan den ba antu. Uway. Na entu ba i nasangan, na makadsambayang ka muna. Na upama ka ilay nin nia, na aden a nia manga taw a alaw na atawa ka alas 2 a tig nin edsaul tanu ren ka endu tanu makatulug pan. Uway. Na ya muskila sia u di ka makadsambayang sa subu. Na entu ba i muskila, ugaid na upama ka su timpu na maitu ba i nisisita kailangan a manggula, atawa ka manga salak a manggula, na kena bun intu. Di bun intu pama na pakabinasa a benal amay ka kadsambayangan ka pauni subu. Endukan? Mapakay a manggula sa kena permanente, na midsaul ka, ulian na kinadsaul ka, na midtatayga ka, nakatulug ka, sakali ka nakagedam, na aden den senang. Ngin a order lu ba, ngin i panduan lu ba, na endaw i kagedam ka na pagabdas ka, edsambayang ka. Uway. Di ka edsambayang, tu, pa menem ba i benal da aku makadsambayang sa subu na pila ginawa na da. Na di ka edsambayang, na di. Di masuti intu ka nalampasan nengka intu. Na upama ka ilay nengka pamana, na nia ba i puasa ba nia, na madakel i pebpuasa sia, pebpuasa i mata, na pebpuasa i ngali, na pebpuasa i langu-langun na buku-bukuan na lawas a nia na pebpuasa. Na panun i kapuasa na mata, na panun i kapuasa na tangila, na panun i kapuasa na ngali, langun na nia ba, na mapakay nia a mambitiala sa panun a nia i ukit nin. Endukan? Na mapakay a barapuasa gay, ugaid na nan i pagistambay sa lan, na langun na bagukit a babay mama, na uman aden ukit a babay na tig nin wow. Uway, na gabinasa bun. Atawa ka nan isa, nan silan i mitangan i gagapila kataw sa pulu ka, na pembitialan belayan, na matana-tana tig nin, ya ku madi kalinian a benal galebek i pana mambana nia, pupus i katangutang nin na di pamenemayan. O, na mapakay a mabinasa a benal i puasa nengka. Malu ba, o, na pendidi murang belayat, na iya bu pelabiten, na sigilin, na pedtatawar belayat, na bagapir belayat, na da den mentad bun kanu Allah, na mapegkagaga benal i puasa lu ba. Ya andang a pagikalan sa nia ba, na langu-langun na galebekan, tembu ba antu na kamal u manga lukes tanu, ikatulug ba antu ka maya, ya menem tumu ikatulug ustad ku bisa pun babalipakan atawa ka pedtalukan belayat. O, mapia bun intu ba, asal menem a di manggula. Kagina puasa ba nia na pamandu nia, ped sa konsep sa puasa ba nia na syahrul madrasah. Timpu i nia a pamandu. Na upama ka uman gay na tumug ka, na tumug ka, na tumug ka, na endaw i kinabuka, na tumug, na tumug ka, uman ina. Ati ka nia way na kuwa ku sa Ramadan a nia katug, na binasa su lekaw nia. Kena intu i pamandu na Ramadan a kapedtulugan tu. Uway, ya pamandu na Ramadan, na balagkasan ka, mategel ka manggula sa kanu manga simba sa lekanin a Allah. Sabap sa nia, pangi tanu kanu Allah. Uway, a nakadsasabutan indan-undan. Ka dua ka Jamaat man sa maya i pakauma, uway, bagu makauma i Ramadan ba antu, na marakel pan i mambitiala nu manga ulama tanu, manga ustadz tanu sa pantag sa Ramadan. وأقول قولي هذا ونستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.